ni berhenti nangis. Lalu Abu Hurairah berkata lagi, "Baiklah, aku akan sampaikan kepadamu sebuah hadis yang aku hafal dan sangat berkesan bagiku." Kemudian Abu Hurairah ni menangis lagi. Menangis lagi, lebih keras dari pertama tadi. Lebih keras dari yang pertama tadi. Kalau bahasa awaknyo, sampai marawang beliau manangih. Lalu ditunggu dek Sufyan tadi, selesai Abu Hurairah ni nangis. Selesai menangis, Abu Hurairah berkata lagi, "Baiklah, akan aku sampaikan kepadamu sebuah hadis yang aku hafal dan sangat berkesan bagiku." Lalu Abu Hurairah menangis lagi. Sampai-sampai serbannya tu basah. Bisa dirameh. Saking banyaknyo aia matonyo kalua. Sejadi-jadinya menangis Abu Hurairah. Ditunggu lo dek Sufyan tadi sampai Abu Hurairah ko salasai. Lah salasai, mako sambia terisak jo baru Abu Hurairah berkata, "Baiklah, akan aku sampaikan kepadamu hadis yang aku hafal dan sangat berkesan bagiku." Manangih lo baliak. Sampai nyo pingsan. Ndak sadar. Ndak sadar di pangkuan Sufyan tadi. Tabi'in tadi. Sampai tersadar, ketiko tersadar, baru lo baliak Abu Hurairah berkata, "Baiklah, akan kusampaikan sebuah hadis padamu yang aku hafal, yang sangat berkesan bagiku, dan tempatnya pas di tiang ini." Ketika tu Abu Hurairah sedang bersandar di salah satu tiang Masjid Nabawi, pas di tiang ini. Nabi menyampaikan kepadaku, duduk berhadap-hadapan seperti ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ada tiga golongan yang pertama kali nanti akan dihisab di akhirat. Yang pertama adalah orang yang mati syahid. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadirkan orang mati syahid tadi. Dan Allah menyebutkan nikmat-nikmat-Nya kepada orang tadi. Bukankah Aku telah berikan nikmat kepadamu? Lalu apa yang kamu perbuat terhadap nikmat-Ku itu?" Maka dia berkata, "Ya Allah, aku telah berperang di jalan-Mu untuk membela agama-Mu." Lalu apa jawab Allah? "Kadzabta. Bohong kamu." Maka para malaikat pun berkata, "Bohong kamu." Kata Allah, "Dulu kamu memang berperang, tetapi agar engkau dianggap seorang pahlawan. Nak dikana-kana urang jaso awak. Pahlawan nak dikana-kana jaso." Maka akhirnya orang itu dicampakkan ke neraka, kata Nabi, dengan kepalanya ke bawah terlebih dahulu. Lalu dihadirkan pula seorang yang dermawan. Allah sebutkan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepadanya, dan Allah bertanya, "Apa yang kamu perbuat untuk membalas nikmat-Ku itu?" Sebagai tanda rasa syukur, "Ya Allah, aku telah infakkan harta itu di jalan-Mu." Maka Allah katakan, "Kadzabta," dan malaikat pun berkata, "Kadzabta, bohong kamu. Dulu kamu menginfakkan harta, tapi agar dianggap engkau seorang yang pemurah." Seorang yang pemurah. seorang yang dermawan. Nak isabuik-sabuik urang deh pamurah nasi anu tu. Maka akhirnya dia dicampakkan ke neraka dengan kepalanya ke bawah terlebih dahulu. Kemudian dihadirkan pula seorang ahli Quran. Orang ahli Al-Quran. Dan ditanya, disebut oleh Allah nikmat-nikmatnya, dan Allah tanya, "Apa yang kamu perbuat terhadap nikmatku?" Maka dia berkata, "Ya Allah, aku telah membaca Al-Quran siang dan malam." Lalu apa kata Allah? "Kadzabta, bohong kamu." Malaikat pun berkata, "Bohong kamu. Dulu kamu membaca Al-Quran agar dianggap seorang yang ahli, seorang qari, ahli Quran, yang ahli baca Quran." Akhirnya dia dicampakkan kepalanya ke bawah terlebih dahulu. Lalu Nabi menepuk pahaku, lututku, kata Abu Hurairah. Tapuak di Nabi lutuik. "Hai Abu Hurairah, kepada tiga orang inilah neraka Jahanam dinyalakan terlebih dahulu." Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau kita macam-macam dengan niat ini, bahaya. Maka, luruskan niat. Apa saja yang kita kerjakan, luruskan niat. Karena niat inilah yang akan Allah terima. Karena niat inilah yang akan Allah lihat dalam diri kita, yang akan Allah perhatikan. Dan berdoa kepada Allah agar amal kita tu diterima. "Rabbana taqabbal minna." Itu doa siapa? Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Kapan? Ketika selesai membangun Ka'bah. Kiro-kiro, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim jo Nabi Ismail tu lah ikhlas buek Ka'bah tu. Nah, tu ndak batanyo, kan bingung lah jawabnyo tu. Memang bukan sebuah pertanyaan. Yo, Nabi namonyo. Pasti dia ikhlas. Pasti. Pasti beliau tu, Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, ikhlas membangun. Kok ndak kacau itu Ka'bah tu sampai kini. Pasti ikhlas karena Allah. Tetapi, setelah membangun tu, apo nan dibaco Nabi Ibrahim? "Rabbana taqabbal minna, innaka antas samiul alim." Ya Allah, tarimolah, ya Allah, amal kami ko. Lah pasti ikhlas tu nabi-nabi tu. Masih mamintak jo ka Allah, "Tarimolah, ya Allah. Tarimolah, ya Allah." Lah pasti ikhlasnyo. Lah pasti lo ditarimonyo di Allah, masih mamintaknyo agar ditarimo. Awak masih wak paralu, wak pareso ikhlas wak baru. Dan alun tahu lo awak ditarimo indak no ibadah awak. Mako tantulah harus labiah acok wak baco doa ko. "Rabbana taqabbal minna, innaka antas samiul alim." Bacolah. Sudah awak baibadah, sudah apo awak karajoan, sudah awak sadakah, sudah awak salat, sudah awak baramal apo sajo kabaikan kito buek. "Rabbana taqabbal minna." Ya Allah, tarimolah dari kami, ya Allah. Tarimolah, ya Allah. Tolong tarimo, ya Allah. Mamohon awak ka Allah agar ditarimo. Kalau indak, kajadiannyo model hadis tadi tu. Lah mati syahid bana, indak ditarimo. Membangun, bersedekah ahli yang dermawan bana, indak ditarimo. Lah ahli Quran bana, indak ditarimo. Kenapa? Niat. Mako, jan sampai niat awak bacampua niat-niat kepada selain Allah. Iko yang ditakuikan Nabi. Yang ditakuikan Nabi ka awak itulah. Yang dikhawatirkan Nabi ka awak itu. Tapi nan jaleh, sabagai kajian awak sabalunnyo, kalau alah niat untuak Allah jo nagari akhirat, nan dunia mah ikuik. Tapi kalau niat dunia, nan akhirat alun tantu dapek. Tapi kalau niat akhirat, dunia pasti dapek. Mako, apo se nan ka awak karajoan, niat untuak di akhirat. Niatkan untuak Allah. Karena negeri akhirat lah. Dunia jan cameh-cameh nah lai. Pasti dapek. Pasti dapek. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, niat ko ka awak pareso. Dan yang penting ikhlas. Pokoknyo tu itu. Barang siapa yang berniat kebaikan, kan gitu, maka dia mendapat satu pahala kebaikan. Kalau dia kerjakan, Allah lipat gandakan menjadi 10. Bahkan sampai 700 kali. Jadi, awak mangarajoan dilipek gandoan jadi sampai 700 kali. Atau lebih sesuai kehendak Allah. Sia yang baniaik buruak, niaik buruak, Allah belum catat. Tetapi apabila dia tidak jadi kerjakan, Allah catat satu kebaikan. Nyo niaik buruak ndak jadi, dicatat sebuah kebaikan. Tapi kalau jadi, maka dicatat satu keburukan. Ko pakaro niaik se. Sehinggo di akhirat nanti, kan catatan awak ko dibuka, diberikan. Mako kecek Allah, tu catat. Tu catat, catat, catat. Inyo tahajud, inyo puaso, inyo salat, inyo sadakah, catat. Inyo haji, catat. Ya Allah, ndak ado nyo haji doh, ya Allah. Ndak ado nyo tahajud doh. Ndak ado gai nyo sadakah, ndak lupo gai ambo doh, kecek malaikat. Yo, tapi inyo lah baniaik. Cuman ndak jadi. Nan niaik haji, ndak jadi sampai dek corona, tu lah maningga. Catat. Inyo sadakah, cuma pitihnyo ilang, ndak jadi. Catat. Malaikat indak tahu kan niaik awak tu dah. Malaikat nan tahu, anu awak karajoan sajo. Nan di hati ko nan tahu hanya Allah. Hanya Allah nan tahu. Malaikat indak tahu kan. Mako disuruah Allah catat, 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 catat. Nyo lah baniaik, nyo tahajud. Ndak ado nyo tahajud, ya Allah. Lai nyo niaik ka lalok tahajud. Cuman takalok. Dek lai niaik, catat. Niat baik satu kebaikan. Dan Allah katakan nanti di akhirat ka malaikat, "Hapus, hapus, hapus, hapus." Nyo lai ngarajoan, ya Allah, mako diapuih. Nyo ndak untuak ambo doh, insya Allah. Nyo ndak, nyo lai baamal, tapi ndak untuak ambo doh, apuih, insya Allah. Ha, hati-hati. Karena nan tahu isi hati awak ko cuman Allah. Wa huwa alimun bidzatis sudur. Allah Maha Tahu zat. Asa nan ado di ati awak ko Allah tahu. Maha Tahu lo ni. Sabana tahu Allah isi ati awak ko. Ya'lamus sirra wa akhfa. Yang wak sambunyikan, wa akhfa, atau nan tandok dari baliak nan tasambunyi tu. Kan aluih lah tu. Sirra tu lah tarsambunyi tu. Wa akhfa ko nan tandok di baliak nan tasambunyi tu. Tahu jo Allah tu. Sabana aluih. Mako masalah niaik, Bapak Ibu, jan main-main. Karano niaik ko kalau di ibadah rukun namonyo. Ndak ado niaik, batal. Ndak ado niat ka salat doh, walaupun salat, batal. Karano niat ko rukun. Oh, usalli, nawaitu, tu bacaan tu. Lafaz tu. Nan ka Allah pareso nan dak baco ka itu lah, nan di siko ka. Nan di ati tu. Ako nan ka awak luruihan. Mako partamo awak kaji awak mamparbaiki niat sebelum baramal. Lai luruih lah. Kadang sedang baramal, rusaknyo. Ha. Awak ka awak sajo cako nan, lai ndak ado karajo ampek doh. Rusak lo niat. Nah. Apo lai bakorban, urang ka bakorban. Awak sato gotong royong. Urang tagak minun-minun se nampak dek awak, awak se ka kompeh. Ko baa caro nak ambo se nan basitungkin siko ka nyo. Pawik niat, astagfirullah. Awak niat karano Allah. Kadang lah sudah. Lah sudah baramal, baru takana. Raso-raso no. Ha, raso-raso. Karajo patang tu kalau ndak sato ambo dah. Ha, mungkin ndak jadi tu. Astagfirullah. Pabaiki niat tigo kali. Kalau baniat di awal, cuman mampeloki tigo kali. Sebelum, sedang, sesudah. Hati-hati. Termasuk bakurban nanti, niat. Luruih niat. Mendekatkan diri ke Allah. Tapi kalau niat wak ikhlas, walaupun salah nah kadang, Allah tarimo jo. Tapi nan niat lai batua karano Allah, tu nah. Seperti dalam hadis disebutkan dari sahabat, nyo sangajo ado di Masjid Nabawi itu sebuah tempat kotak palatakan pitih. Kalau ado urang ingin basadakah, latakan situ. Beko kalau ado urang nan butuh, ambiak situ. Ado urang miskin, nanti nyo butuh diambiaknyo dari situ. Saparalu dinyo lo. Mako sahabat tadi ko lataknyo lah di kotak tu. Ha, ambo niat ko karano Allah. Untuk membantu fakir miskin. Dilataknyo pitih situ. Banyak. Lah masuaknyo, lalu anaknyo. Anaknyo ko butuh pitih, diambiaknyo pitih tu. Kan ndak tahu nyo punyo apaknyo dah. Diambiaknyo, bawanyo pulang. Dimintaknyo lah di apaknyo baliak. Ndak untuang den agiah doh, kecek apaknyo. Ah, ndak amuah anaknyo magiah. Ndak doh, nyo. Ndak latak-latak situ je, kan. Ambo sadang paralu lo, kecek anaknyo. Malaporlah ka Nabi, kan gitu. Nan kecek Nabi, nan pahalo sadakah engkau lah Allah tarimo. Nan manarimo anak engkau tu, itulah, lah jatahnyo lo, lah rasakinyo lo, tu baa lai. Ndak lo paralu dimintak doh. Jadi walaupun niat awak ndak untuak anak awak, pun anak awak maambiak. Dek niat lai batua tetap Allah. Nyo niat yang paralunyo. Tapi tapek na urang no, tapi niat ndak batua, ndak tarimo dek Allah. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, adalah dalam hadis riwayat Bukhari disebutkan oleh Nabi, ada seseorang yang dia, apa? Seseorang yang dia bersedekah. Nanti malam saya akan bersedekah. Nyo niat sedekah sambunyi-sambunyi ko. Baandok-andok, jan sampai tahu urang. Basuruakanlah ka bawah pintu rumah urang. Ka bawah pintu. Ha, buliah aja cubo isuak. Suruakan ka bawah pintu rumah urang. Sedekah sambunyi-sambunyi namonyo. Pahalonyo beda, Ustaz? Oh, beda. Dalam kitabnyo disebutkan beda 70 derajat. 70 kali lipek. Bedanyo, ha, beda pahalonyo 70 kali lipek. Wallahu alam, bisa lebih ataupun daripado itu. Tapi nan jaleh, tahu urang jo ndak tahu urang tu beda pahalonyo. Lalu, ruponyo siangnyo heboh. Heboh. Eh, banyak urang basidakah tadi malam, sambuah pitih no sadakah. Cuman sayang, kecek. Ah, tu. Ruponyo sadakah ka rumah tukang urang maliang. Nan dapek sadakah ko urang biaso maliang ruponyo. Ya Allah, kecek, ya Allah, ambo ndak tahu tu rumah urang maliang, ya Allah, kecek. Lah salah agiah ambo, ya Allah. Ambo bisuak sadakah lu liak, keceknyo. Malam-malam dicarinyo lo rumah, jan sampai sasek lo lewah, cek. Tadi malam rumah urang maliang, cari rumah nan agak lain, nan agak nyaman manuruik inyo, aku ndak rumah urang maliang. Suruaknyo lo. Banyak tu pitih. Siangnyo heboh. Eh, urang basidakah samalam, tah sia nan sadakah, urang elok. Cuman sayang, ka rumah urang pazina diagiah nun. Takajik lo nyo liak. Tu tarang ka talingonyo. Ya Allah, lah salah lo ambo baliak, ya Allah, kecek. Salah agiah no baliak. Ka sia-sia bagian. Ambo ka sadakah lo lah baliak. Ulang liak, kan gagal ko namonyo. Sadakah lah. Cari nah rumah nan rancak lah agiah lai. Rumah nan buruak-buruak ko, masalah-salah sen. Nah, agiah ka rumah nan rancak suruaknyo. Ruponyo siangnyo heboh lo baliak. Deh, banyak urang sadakah tadi malam pitih neh. He, sabana sambuahnyo sadakah. Cuman sayangnyo urang kayo diagiah no. Sadakah urang kayo ka lah dino pitih doanyo. Akhirnyo salah, tigo kali salah. Mangadunyo ka Allah, "Ya Allah, ba sabana no, ya Allah," keceknyo. Akhirnyo malamnyo dalam hadis tu, kecek Nabi nyo bamimpi bahwasanya nan sedekahnyo ko lah Allah tarimo dan akan mandatangkan kebaikan, dek nyo ikhlas, kebaikan nan datang sudah tu. Ternyata urang maliang tadi katiko dapek sedekah, malunyo. Bisa aja dapek rasaki nan halal mah yo. Ndak harus jo doso dapek mah. Iko diagiah nak urang sadakah. Eh, malu awak, eh. Akhirnya sajak tu bertobatnyo, ndak muahnyo maliang lai. Adi jadian pitih tu ka modal dinyo. Kemudian urang pazina tadi malu lo nyo. Ruponyo ado jo urang paratian ka inyo. Ado jo hamba Allah ko nan paratian ka inyo. Sehinggo dak paralu jo caro haram mandapek pitih. Akhirnyo pazina tadi bertobat lo nyo ka Allah. Jadi urang elok lo nyo. Urang kayo tadi tu ruponyo urang kayo ceke. Dapek sadakah, malunyo. Nah, urang kayo agiah urang sadakah malu eh. Ah, sajak tu pamurahnyo. Jadi, walaupun salah tu hadis sahih, Pak. Hadis Bukhari. Walaupun salah, tapi niat batua, tetap Allah tarimo. Mako nan ka dibatuan tu sabananyo niat. Niat. Nan ka awak batuan. Di nan kalau ka, asa nan ka awak karajoan, nan ka dipeloki partamo niat ko lah dulu. Setelah batua niat, ha, baru wak peloki caronyo kah. Kalau korban misalnyo, wak piliah jawi nan paliang rancak lah, sudah. Setelah niat batua, piliah nan rancak. Tu lah, caronyo sesuai sunnah kah. Jan sampai ndak sesuai, karano nilai ibadah tu rancak pontennyo, buruaknyo, tergantung semirip apa ibadah tadi jo sunnah Nabi. Makonyo syarat ditarimonyo ibadah duo sajo. Ikhlas cek, ittiba cek. Ikhlas karena Allah, atau yang kaduo, ikut cara Rasulullah. Caro duo ko, ko lah syarat ibadah ditarimo. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nan pokok ikhlas. Itu modal dasar bana. Kadang dalam pelaksanaan kurang-kurang saketek. Eh, ndak tahu awak salamo ko, eh. Berarti lah salah awak tu. Tapi kalau niat batua ikhlas, Allah maafkan. Allah maafkan. Tapi batua caro ko sadonyo. Ndak ado nan salah caro ibadah awak ko doh. Cuman niat ndak ikhlas, ndak jadi doh. Mako modal ruh, ha, makonyo ruh dari ibadah tu ikhlas. Seorang suami ikhlas magiah istri, ikhlas lo nyo membiayai keluarganyo. Seorang istri ikhlas lo nyo bekerja di rumah suaminyo. Ikhlasnyo melayani suaminyo. Ikhlasnyo manggadang anak-anaknyo. Ikhlas. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, jan tabaco-baco bahasa-bahasa yang seperti menyalahi takdir dan itu merusak amal. Eh, kok tahu awak salamo ko, ndak awak tolong no doh. Ah, ndak jadi tu. Awak lah basadakah tu ni. Awak lah basadakah. Oh, mode tu no, kok tahu ambo salamo ko ndak jadi ambo agiah no tu doh. Ah, ndak jadi lah. Dek awak lah ngecek ndak jadi, tak jadi sudah lah. Ndak jadi palo nak kena. Ndak paralu macam-macam. Atau isteri ngecek, "Eh, kok tahu awak uda co iko, ndak kamuah awak laki jo uda dah." Itu ka baa lah. Jadi kebaikan salamo ko baa? Ndak paralu baco. Niat sajo dipaelok-i. Ikhlas. Atau suami dapek urang rumah, ndak seperti yang diharapkan dah. Batuka sajo. Eh, kok tahu wak, urang rumah wak citu dulu, mungkin ndak amuah bini je no. Tu lah, ka bantan ka rumah urang gaek no. Tu mungkin dah. Ai ansua-ansua sajo wak pelok. Niat sakali pelok lah. Wak ndak mancari bantuaknyo doh, ndak mancari anunyo doh. Perbaiki sajo. Kalau niat ko lah batua, Allah nan ka marubah. Mode urang batigo tadi. Niatnyo ikhlas karano Allah. Ruponyo salah agiah ka urang maliang. Dek lai ikhlasnyo, Allah rubah kaadaan tadi. Tobat urang maliang tadi. Tobat pazina ko. Tobat urang kayo ceke tadi dinyo. Itulah kira-kira. Kalau niat tu lah ikhlas. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ujian ikhlas ko kadang sakali-kali diuji. Awak ko kadang-kadang dapek ujian ikhlas. Karano nan ringan salah, nan ringan. Kan urang ko korban wah. Ko contoh kecil, ujian ikhlas ka awak. Wak korban jam bara urang mulo sudah salat. Jam 9 diumumkan dek panitia, wak lah kumpua. Wak lah mulo ndabiah sudah salat ko itu. Nan baliau ko 8.30 lah tibo di lapangan, tampek mandabiah. Lah diasah iko, lah disiapkan tampeknyo, lah ditagakan tendanyo, lah dikambangan lapiaknyo. Pokok persiapan lah iyo ansuanyo. Balatak lah iyo aqua, lah basusun rancak-rancak. Yo, urang ka mandabiah. Lalu mulai urang mandabiah. Alah sibuk lah liau karajo. Liau se satungkin konyo surang. Semangaik nan lain, kadang karajo, kadang indak. Dek lah latiah, dek lah latiah. Ko sabaleh. Latiah tarangah. Lalu sudah cancang tulang. Dek lah salah tarangah, nan lain sadang karajo. Baliau surang se nan duduak. Baliau surang se nan duduak. Bi dek lah latiah. Nan lain dek santai-santai, alah mulai karajo. Urang dek lah ka ampia lua, capek-capek lah surang karajo urang. Nah, urang banyak ko baru-baru ka karajo konyo. Baliau lah sudah, lah latiah. Tibolah Nyiak Jorong, ndak Nyiak Wali. Wak sadang duduak tu nyo tibo. Ko manga duduak karajo kan? Karajo lah urang karajo sano, ko urang duduak. Jawek ni je. Itu kalau ndak diuji ikhlas dah, malompek kecek di unjuang. Elok-elok lah ngecek nyiak. Sajak cako ambo karajo mah, 8.30 ambo lah tibo tadi mah. Ilang pahalonyo. Dek lah baco-baco tu. Ilangnyo. Karena dilarang baibadah ko jangan sebut-sebut. Kan itu kaji awak dah. Jangan baco-baco. Jan leh urang karajo, awak duduak-duduak siko je. Kanai ariak lo ko. Ya Allah, tu diuji tu. Ijawek lo ko indak. Caliak urang lah. Urang karajo sadonyo je. Surang duduak siko. Ya Allah. Kalau talok mangunci muluik tu, ha, tu tauji ikhlas. Tapi kalau malompeknyo, ha, elok-elok lah ngeceknyo, ambo lah sajak 8.30 cako siko ni. Habis. Habis pahalo nan cako tu. Itu contoh kecil. Kalau di rumah, ha, kalau istri, nyo lah panek karajo kan, pagi lah masak, lah manyuci, ha, kemudian lah manyapu rumah, lah mambarasiah rumah, lah mampel rumah, mambarasiah laman. Latiahnyo duduaknyo. Pacik HP santa. Pas nyo macik HP tu, tibo laki ko. Ah, main HP sen karajo nyo. Ah, oh, so. Main HP sen karajo nyo. Kalau talok di urang rumah ko, ngunci muluiknyo. Tahan lah, tu ikhlasnyo. Tapi kalau tajawek dinyo, elok ngecek dah. Alah, banyak karajo nan sudah main. Ibaco na A karajo sampai Z cako. Habis lah. Ado pahalo lah. Dek manyabuik-nyabuik lah. Ha. Kadang-kadang wak diuji. Diuji jo hal-hal model itu. Kalau urang di kantua, kadang model itu jo. Nyo lah panek karajo kan. Lah, pokoknyo inyo basatingkin karajo. Nan kawan-kawan ko dek bos ndak ado situ doh, nyo ndak lengah-lengah situ. Pas bos tibo, nah baliau ko sadang istirahat, dek latiah. Kawan-kawan nan pamaleh tadi, bos tibo bagageh no karajo. Maambiak muko kan. Ah, dipujilah dek bos ko urang-urang baru, ha. Ko nan rajin-rajin tu. Ko duduak-duduak kan, kan. Ah, baa kiro-kiro. Talok ndak mangunci muluik tu? Ndak manyabuik. Kalau talok mangunci muluik tu, ah, tu nan ikhlas. Karano awak baribadah kan ndak untuak urang. Ndak untuak laki. Ndak untuak dicaliak urang, bia dipuji urang. Kan itu inti ikhlas. Ndak paralu awak pangakuan urang tu. Oh, dipujinyo dek urang, ndak paralu doh. Bangih urang ndak paralu doh. Awak karajokan ndak untuak inyo. Ha, tu nan ikhlas. Awak karajo karano Allah. Dan itu dalam sirah sahabat basobok. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, panglima perang Nabi yang tidak pernah kalah. Itulah panglima nan ndak pernah kalah. Jo Nabi saparang ndak kalahnyo lah. Bayangkanlah. Dalam perang Uhud, kan ndak kalah Khalid ko lah. Malah inyo, gara-gara inyo mako porak-poranda pasukan Islam. Panglima perang yang ndak pernah kalah. Masuk Islamnyo, ndak lo pernah kalahnyo lo. Sampai ke Syamnyo pai parang. Dan dah dipuji-puji urang. Jadi buah muluik urang. Kalau lah Khalid jadi panglima, ndak ado ka kalah. Nyo hebat. Sanjungan urang ka inyo. Kalau istilahnyo di awak kini ko, anonyo sadang, rating sadang naiak. Ha. Rating number one. Nomor satu, sadang di ateh rating baliau. Sadang naiak-naiak daun dipuji-puji urang tu. Waktu tu Khalid bin Walid ko sadang manyusun strategi perang. Sadang musyawarah. Di Syam, di medan perang, sadang manyusun strategi untuk perang berikutnya. Sadang itu tu tibo utusan Umar dari Madinah, magiahan surek. Isi surek dari Umar bin Khattab, khalifah ko, pendek sajo. Dengan surat Bismillahirrahmanirrahim. Dengan surat ini, aku pecat Khalid bin Walid sebagai panglima. Dan aku angkat Abu Ubaidah sebagai penggantinya. Wassalam, Umar bin Khattab. Ah, cubo dek awak. Awak salah ndak ado. Rating sadang naiak. Dipecat dia lah. Khalid bin Walid baco surek tu takajuik. Tapi ndak diagiah tahunyo doh. Kalau diagiah tahunyo, heboh. Berang urang ka sia? Ka Umar. Disimpannyo surek. Simpan. Beko lah suasana agak tanang, baru disampaikannyo. Yang menjadi pemimpin saat ini adalah Abu Ubaidah, bukan saya. Ko takajuik urang, baa tu? Ko surek. Ko perintah dari khalifah. Dipecat, Pak. Wak sadang di ateh daun, naiak daun, pecat. Kalau salah, dipecat urang, ibo jo ati wak lah. Wak sadang salah, dipecat urang, ibo jo tu. Ko sadang naiak daun, ndak ado salah, dipecat urang. Heboh. Heboh, urang lain heboh. Kecek Umar, kecek Khalid, kita belajar untuk taat kepada pemimpin. Mako akhirnyo Abu Ubaidah menjadi panglima perang. Mako jadi Khalid waktu itu prajurit. Dari panglima ndak tangguang-tangguang tu ni, prajurit. Sato parang lai. Sato tajun. Biaso magiah komando sajo nyo, kini nyo tajun lai. Jadi prajurit biasa. Samo jo nan lain sato. Manarimo komando baliau lai. Tapi samangaiknyo parang Khalid ko, ipujinyo lah dek urang. Sahinggo urang batanyolah ka Khalid tadi, "Wahai Khalid, engkau kan ndak jadi panglima lah, lah dipecat. Baa kok parang samangaik jo baru," cek. A kecek Khalid, "Demi Allah, saya ndak pernah berperang untuk Umar bin Khattab. Saya selama ini berperang hanya untuk Allah." Nah, itu. Ujian ikhlas namanya. Dulu sadang rai rajin. Sadang sajak jadi ketua musajik, urus musajik, rajin musajik. Lah jadi pecat. Ndak dipecat gai doh, dia namanya rolling. Ha, ndak pecat gai doh. Rollingnyo. Ah, itulah ndak ka musajik ni. Level wak jauah ni. Apolah jadi panglima awak dipecat, ka disuruah jadi prajurit mangkek sanjato baliak. Lai ka talok? Alun tantu lah. Wallahu a'lam. Memang ujian keikhlasan. Ah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ado maso-maso kadang wak diuji. Ujian ko tujuannyo, Pak. Allah mauji awak tu. Bukan Allah ingin tahu bara ikhlas wak, ndak itu lah, itu salah. Bara ikhlas apak, ibu, ambo, Allah tahu. Cuman awak kadang sok ikhlas. Ha, kan. Ambo lah ikhlas. Sok. Bara kadar ikhlas ko awak ndak tahu lah doh. Kadang Allah magiah tahu tu ndak mungkin Allah ngecek ka awak. "Hai Salahuddin, ikhlasmu baru sekian persen," ndak mungkin Allah ngecek banda itu ka awak. Allah agiah ujian. Di ujian tu lah Allah magiah tahu awak. Katiko ujian tadi, baru awak sadar, "Weh, sakitu keikhlasan ambo baru yo." Sadar awak di situ. Allah magiah tahu jo ujian tadi tu. Baru sadar wak, ruponyo ikhlas wak alun sabara leh. Kanai cemeeh sen wak karajo bangih wak.